abantu baminto bagusi ona achire no muichano monene okwanira mangana echiro ya keroka kere amangana achite aseke gambiro na ine kena alenge gali bogetutu na kwanite nga amangana ya abwenete korangirigwa bagaka ba Kisii County na Nyamira mono abagaka ba Ichuni ward na abagaka pe ward ya Nyamira erinde baisaranse bakwana manganaya tutaragende kagambiro injibika ngatebanga narwikanansa n'umujumbe okorokwa Clive Gesairo tukwandira manganaya nawe ariko nyarikana tonyerusia se kagambiro ono twachira se kagambiro abande baito mbaraisaneka muneke gambiro kiatebire aria Kisumu twajakire bono gocha gusariria bangi na baito ibiasara byabo ase chiro ya keroka mono ensema ya Nyaribari nje muno murayo Nyaribari engima ombugata gwechano konene na gotebanga na magosa manene na ine ndugwanja mangana yagendere asaba ngene bali basambere tu na bangete njemba psira se biasara ibiasara tikwigoro na ende bono njembe kaba murana inche bakubalendere bintu bino butuko ekero buno bubugambi ekore kananga abasigari tobugate obakora renseme yemo na inje tingwanja mangana iyo egende kemogote ngana bagaka baikaranse bono aina mangana kwanete kare ngoka ngatwa chakerete tari bono esengenye tobugate amangana aya ase chiro ya keroka eyareka babuya turatenenia gochoga paka twakolire na ntwegwananire ngaiye oroberore